ymlaen yn gyflym iawn bore yma yn y Cylchmoch. Da ni'n barod ar y prif bencampwriaethau ac erbyn hyn yn gystadleuaeth i'r bencampwriaeth Benywaidd sydd yn y Cylch. Liz Sianclad y cadw cwmni fi. Da ni wedi bwrw trwy'r cysadlu mae'n gyflym bore yma. O, mae Tracy Breathed yn y beirniad. Mae'n symud ymlaen fan hyn. Ac y peth yw, oedd y cystadleuaeth diwetha, oedd hi wedi gweld y ddau o blaen, so... Oedd ddim angen dod ar baid allan i'w edrych arno eto, felly gatho'r brif bencampwriaeth yn ei gorlan. Na ni, so mae fan hyn nawr, mae yna Gloucester Spot gyda Jonathan Ferber o Shropshire, a hefyd mae Mike Paddock gyda Hwch, British Lop, a hefyd Banwes British Lop, gyda ei merch Emily Paddock. Felly mae yna Hwch, i fi gael deall yn iawn, mae'r Hwch British Lop ydy'r un hynna. Ia. Honno mewn Moch, a wedyn mae gennych chi'r fanwes o dan 6 mis. Ia. British Lop hefyd, a mae hon yn fanwes y Gloucester Spot, mae honna rhwng 6 a 12 mis oed. Yn y canol, ie? O, wel, ie. Dwi'n siŵr iawn. Beth oedd dyddiau geni? Ydy dyddiau geni yna? Ie, achos oedd e ddim yr Hwch un... Mrs Bretherton, y beirniad, mae wedi bod yn eitha cyson. Mae'r lop wedi chelu am y Gloucester Spot, felly allwn ni ddim, sgen i ddim ffefryn o'r ambryd yn sicr, felly... O na, wel y peth yw, ti'n mynd, ti'n edrych ar y bryd standard a ti'n beirniadu yn erbyn beth mae'n dweud, achos, wel, mwy na lai, mae'n tick-box exercise, ond hefyd, mae hi goffod edrych ar pethau fel, siwb mae'r moch yn symud, edrych ar y coesau. I mean, wedi gyda'r Gloucester Spot, blynyddoedd yn ôl, oedd coesau Gloucesters yn ofnadwy. O, ie. Ond, maen nhw wedi gwella dros blynyddoedd. Mae pobl wedi bod yn gweithio'n galed mwyn gwella'r bryd. Ie, so maen nhw'n cerdded yn lot well nag o blaen. Ie. So, ti'n ffansi un? Wel... Mae llygad dad y ti, rhaid i fi ddweud. Swn i'n gorau dewis, dwi'n gedi mae'r Gloucester Spot efo J. Ferber, yr 891 ma falle fe swn i'n ddewis ynddo, ond dwi'n ma'n gwybod lawer, Liz. Pwy di'n ffefryn chi? Wel, dwi'n lico'r British Lop, yr Hwch na, ond mae'r Gloucester yn tynnu llygad fi. Mae Michael Ferber a teulu wedi cael diwrnod yn barod sawl carden coch. Fydd angen trailer arall i fynd â cardiau adre. Gedi bod wedi gwneud ei phenderfyniad. Wedi teithio'n bell, Mrs Brett, o'r holl ffordd o Sir Gaer hyn bore yma. Pan ti yn y Cylch yn cystadlu, mae nerves ti yn mynd yn ofnadwy o'r amser hyn nawr. Ti'n just yn cadw llygad ar y bein, just rhag ofyn. Yes, lle mae'n mynd i fynd? Mae'n mynd i lop. O, mae wedi pasio i'n fi beth bynnag. O, mae'r ddwy wedi mynd at ei gilydd. A i'r Hwch mae'n mynd hefyd. Mick Paddock. Mick Paddock a'r Hwch. Gipio'r garden goch. A'r prif bencampwriaeth i'r bridiau traddodiadol. Llongyfarchiadau mae o'n gwenu. Mae wedi cael sawl carden goch heddiw, Liz. Mae wedi gwneud yn dda. A'r ail yn mynd i'r un o'n i wedi dewis, i'r Gloucester Spot, J. Ferber a'r teulu. Liz, mae wedi bod yn bleser gylech cwmni chi bore yma. Diolch yn fawr i chi. Fi'n joio. Mwynhewch y sioe. Diolch. Diolch yn fawr iawn.